Hopefully it will be a story that features peace and prosperity. Now on today's program, we raise issues related to the human rights in Sri Lanka. Abductions and disappearances, they have marred Sri Lanka's past, with the highest number of cases occurring in the late 1980s. The families of the disappeared were formed in 1992 to remember the tens and thousands who disappeared. On the 27th of October, their families come together every year at the monument for the disappeared in Seeduwa. This wreath with no name attached is for you who has no grave. As the place of earth which embraced you could not be found, this wreath was placed by the wayside. Forgive me. Forgive me for placing a memorial for you by the roadside. 89 අවුරුද්දේ මට දවස මතක නෑ. 89 අවුරුද්දේ තමයි නැති වුණේ. ඒකෙන් හින්දා තමයි මගේ පුතාව සිහි කරගන්න තම මං මෙතනට එන්නේ. මං හැමදාම මෙතනට ආව. මගේ පුතා නේ ෂොප් එකේ ඉන්නේ. එතන ඉඳලා මට මෙතන පේනකොට ඉන්න බෑනේ. ඒක හින්දා තමයි මං මෙතනට ඇවිල්ලා මගේ පුතා ගැන මං උපන් අවුරුද්දටත් ඇවිල්ලා පහන පත්තු කරලා යනවා. Violet's son was taken away from their home in Raddoluwa 19 years ago during the infamous JVP uprising, a time which saw the clamping down of the insurgency by the state and the subsequent disappearances of tens and thousands of young people. උහුලා ගන්න බෑ ඉතින් මේ අම්මා කෙනෙකුට මේ දුක. ඉතින් මේ අවුරුදු 17යි ඉස්කෝලේ යන ළමයා. කළා මං ඉතින් අල්ලන් යනකොට මේ මොකද්ද මං දන්නේ නෑ මේ හමුදාවෙන් ඇවිල්ලා ඒ කළා මේ මොකද්ද මේ කටු මේවා එක බෝලයක් වගේ මේ කටට දාලා ආයේ කතා කරන්න බැරුව මං කිව්වා උඹලා ඕකෙන් මටත් වෙඩි තියලා මගේ පුතා අරන් පලයල්ලා කියලා කෑ ගැහුවා. This monument was established in the year 2000 at Raddolugama Seeduwa near Negombo. For the parents and families of the disappeared, it is a symbol of their loss and a reminder to everyone that disappearances are a crime against humanity and completely unacceptable. Every year on the 27th of October, they commemorate these disappearances in memory of their loved ones. මට හිටියේ එකම පුතායි දුවයි විතරයි ඉන්නේ. මගේ පුතා 1989 නවය වෙනි මාසේ 4 වෙනිදා. ළමයා ගෙදර ඉඳලා කිව්වා මං රජ්ජම කලපුවේ මේ ඒගොල්ලෝ සෙල්ලම් කරන්න පීනන්න එහෙම යනවා. පීනන්න පුරුදු වෙන්න. ඉතින් ඒ පීනන්න ගිය වෙලේ තමයි එතනට ඒ ගඟ අද්දරට ඔය හමුදාවෙන් පැනලා මේ අරගෙන ගියේ. ගෙදර නිදාගෙන ඉද්දිම රෑ 5ට විතර ඇවිල්ලා ගේ වටලලා ඉතින් මේ කට උත්තරයක් ගන්න තියෙනවා කියලා අරන් ගියා. ඉතින් එච්චරයි ඉතින් අද වෙනකන්වත් නෑ ඉතින්. ඒ වෙලාවේ රජයක් බලයට ගත්තේ අතුරුදහන් වීමට එරෙහිව නම් අද සිද්ධ වෙන එක අතුරුදහන් වීමකටත් ඉඩ දීමට හැකියාවක් නැහැ. ඒ නිසා අපි උපරිම උත්සාහය යොදනවා මේ දකුණේ සහ උතුරේ සිදුවෙන දේශපාලන පක්ෂ වෙනත් භේද ගැන අපිට අවශ්‍ය නැහැ. රටේ නීතියට පිටින් සිදුවෙන අතුරුදහන් වීම වලට විරුද්ධව හඬක් නගලා මේ විශේෂයෙන්ම එක්සත් ජාතීන්ගේ ප්‍රඥාප්තිය මේ රටේ සම්මත කරන තරමට ආණ්ඩුවට බල කරලා ඒක අපරාධ නීතිය බවට පත් කරලාවත් අඩුම ගානේ අතුරුදහන් වීම වළක්වීමට අවශ්‍ය පියවර ගැනීම සඳහා. When you have a condition where the majority of the population either supports or passively tolerates a situation like disappearances, then you can't prevent that. So to organize people against disappearances, you need a mass political action where you raise awareness of the people and also organize them against that. The idea should be that democratic government should not use extra legal and illegal methods to curb any opposition that comes against that state. The state should use and contain within the legal parameters. Since 2007, disappearances have once again taken center stage in Sri Lanka. Even though the government has denied responsibility, the resurgent violence has led to the harassment of families and advocates of the victim and threats to human rights activists. Families have registered complaints, filed protests and demanded answers to no avail. ආයෙත් මේ වගේ දේවල් කිසිම දෙමව්පියෙකුට මේ වගේ ගින්දරක් නොවේවා කියලා තමයි මම ප්‍රාර්ථනා කරේ. ඉදිරි පරම්පරාවල් වලට මේ වගේ දේ නොසිදු වේවා කියලා තමයි අපේ ප්‍රාර්ථනාව. As these parents and family members recall their losses and seek closure to their sorrow, it is a time for the country to reflect on the recent spate of disappearances and human rights violations which have destroyed so many families across Sri Lanka. ඇත්ත තමයි 89 අතුරුදහන්.